Ciao, vo guardate il Minisguard, es un Armon ed il tema principal es hoz l'euro ed il franc. Perquai sun eir qui a Cuoira la via da las bancas. Ed ün auter tema es la scoula. Nu füssa meglder da cumanzar la scoula ün pa plü tard, per chi's podess dormir ün pa plü lönch. Quist eivna ha dat üna surpraisa per na güst a dir ün schoc. La Banca Naziunala Svizra ha decis cha l'euro nu vala pü almain ün franc e vainch. Perquai vala uossa l'euro be amo rodond tant sco ün franc, 20 raps sun pers. Quai chi para forsa pac, però chi chi vaiva 100 euros, quel ha pers var 20 francs. La decisiun da la Banca Naziunala Svizra es per blers ün terratrembel. Die Schweizerische Nationalbank hat beschlossen, den Mindestkurs von einem Franken 20 pro Euro per sofort aufzuheben. Quei ch'el ha detg ha rut ina lavina. Il president dalla Banca Naziunala Svizra, Thomas Jordan, ha detg che il franc svizzer seigi buc pli ligiaus vid igl euro. L'interess dallas medias era gronds, tut senza dumandai, tgei schabegia ussa? In gi hectic hai dau allas bancas e tier quels che lavuran culla buorsa. La buorsa mava engiu. E colonnas hai dau avon els bancomats. Massa glieud en Svizra ei ida sin banca per euros, perquei ch'i deva dapli euros pel franc. E perquei che survegnan uss pel franc svizzer dapli euros, ein in pèr Svizzers schizun i egl exteriur a cumprar en. Pels Svizzers ei la rauba leu ussa pli bien marcau. La Banca Naziunala ha üna pussanza enorma. Sche no vezzain co cha ella es buna d'influenzar la valur da la munaida, però avant co cha no guardain che cha quai vuol dir ün euro es ün franc, laina vera che cha la Banca Naziunala es insomma e che ch'ella fa. La Banca Naziunala ei la banca dalla Svizra. Ella ei a Berna ed è sch'ella ei gest per la Casa federala, eis ella independenta dalla politica. Quei vul dir, ella decida sur sesezza tgei che schabegia cul franc. Mo ella sto mirar ch'ei mondi bein cun nossa tiara, ella sto luvrar aschia che las fatschentas san fadiar daners en Svizra. Ed ella ha era da mirar ch'ils prezis restien circa tuttina, per ch'ins paghi buc tuttenina bia pli bia ni bia pli pauc. E listess ha dat la surpraisa. L'euro cuosta ussa bler plü pac, quai chi tuna veramaing bain per quels chi lessan euros, però il franc cuosta ussa bler dapü, quai chi nu tuna uschè bain per quels chi lessan francs. Tuna cumplichà, però lain verer che che quai vuol dir precis e chi chi diss pertoc da quai. Ün exaimpel. La famiglia Müller dalla tiara tudestga va mintg'onn en Svizra en vacanzas. En quellas vacanzas van els tiel Andrea a scola da skis. Quellas vacanzas cuostan melli euros, tochen uss eran quei per els ver melli 200 francs. Vul dir, in euro valeva els davos treis onns sil pli pauc in franc e vegn. Davos quei stat la Banca naziunala. Avon treis onns ha lezza decidiu ch'in euro vali sil pli pauc in franc e vegn. Ella aveva decidiu quei per che il franc resti stabils, vul dir per che il franc hagi buc memia bia valeta. Per che il franc vegni buc memia ferms ha la Banca naziunala els davos onns adina puspei stuiu cumprar ina massa euros, tschiens milliardas, mo per che il franc vegni buc memia cars. E quest'jamna la surpresa ch'in euro vala sil pli pauc in franc e vegn, vala buc pli. Els hagien susteniu gitg avunda l'economia svizra. Il franc vala pia ussa tuttenina dapli ed igl euro pli pauc. Mo tgei munta quei uss per la famiglia Müller? Cunquei ch'in euro vala uss buc pli in e vegn, mobein mo pli ver in franc, cuostan las vacanzas dalla famiglia Müller melli 200 euros, pia bia dapli. Quei seigi da megna, els deciden da buc pli vegnir cheu en vacanzas. Mo tut quei pertucca buc mo la famiglia Müller all'Andrea, mobein vala quei pel turissem ed è per tut quels che venden uras e rauba egl exteriur. Il franc ei pli ferms e nossa rauba cun quei è pli cara per la glieud egl exteriur. Uschè cha na be la famiglia Müller nu farà vacanzas in Svizra, auters pensaran eir sco'ls Müllers e faran vacanzas in auters pajais. Veramaing na quai chi as less in Svizra. La Banca naziunala vess da vera chi funcziuna bain cullas finanzas e l'economia in Svizra, sco per exaimpel eir culla scoula da skis d'Andrea. La Banca naziunala ha fatg in tric. Ella ha dau a tscheins fetg bien marcau francs allas bancas privatas. A lezzas savevan dar vinavon els daners allas firmas. Cun quels daners sa la scola da skis dall'Andrea per exempel cumprar in niev runal che levan schon da ditg. La famiglia Müller auda ch'i detti in niev runal a vegn, era sche las vacanzas cuostan dapli, tuttina en Svizra cun skis. Ed è cheu vala buc mo per la famiglia Müller, quels daners dalla banca san las firmas investar e porscher dapli e far aschia che la glieud vegn tuttina tier nus e cumpra nossas caussas. Co chi va propcha inavant cul euro es greiv dir pel mumaint. La fin d'eivna nun esa da dir a scoula i's po dormir ün pa plü lönch, però co va it vo la bunura bod impustüt uossa l'inviern chi'd es amo stgür cul star sü. E pudess dormir eir amo ün pign plü lönch. Perquai pondereschan uossa eir differents chantuns schi nu's pudess cumanzar culla scoula ün pa plü tard, vuol dir pür davo las ot e na sco'l scalin aut chi cumainza uossa per part fingià intuorn las set e mez. Per savair che cha'ls uffants pendan da quai, n'hain gnü da star sü magari adura ed ir illa Val Müstair. Id es las ses e mezza Fuldera. Glüm esa bain stala. Las vachas sun activas ed eir il paur Domenic Caflisch. Dafatta ils plü pitschens sun fingià sü. E pro'ls umans? Güst in quist mumaint impizza inchün la glüm. Ils uffants dal paur chi ston ir a scoula. Per els duos ingün problem da star sü adura. Per mai nu fai veramaing ora bler. Also pro meis manster sto il lur ester sü schon las tschinch e mez per ir giò in stalla e mulscher las vachas. El es dvantar paur, nöglia per seis frar. Peder restess pü jent amo sur las penas invezza da star sü ad urezzas. Ma quei va ter grev. E quei sco bab. Ir giò in stalla alle ses. Be üna mezz'ura pü tard. Pesa schon bien pü tard, ha tü? Ei. E uossa haja però nom dar gas. In üna mezz'ura cumainza la scoula e la scoula es duos cumüns pü oura per la val. E coura es amo stürezzas. Jeu es pü jent ün'ura pü tard. Es pü chat, pai, pü cler almain. Hai. Füss già pü fit in ün'ura? Hai, eu crai. Hai. Per furtüna na be ün cuort viadi da scoula, auters chi han viadis da 40-50 minuts ston star sü amo pü adura. Spezialists pretendan ch'uffants hajan difficultats da's concentrar la bunura bod in scoula. Perquai sarà züra meglder da far gimnastica sco Riet la bunura bod e na sco Peder e sia sour matematica. Riet e seis conscolars paran fits ed activs e cuntaints. Eu n'ha pü la bunura bod sport, perche matematica nu sun amo usché fit la bunura e tschert flotschas po po sdruagliar cul sport qui. Intant cha lur tscharvès ston fingià dar tot e listess ningün problem. Ma bunura poi ma concentrar pü bain sco vers saira chi fi perdi la concentraziun e tot. Eu vess veramaing schon jent pü tard, be id es halt pü pluffer che nu vain saira lura üna lecziun pü lönch. Io stun sü jent a bunura meglder sco far saira pü lönch scoula. Ils experts dischan però l'incuntrari. Uffants hajan problems la bunura. Che mana il magister? Cuntschaint es quai cha chi'd es amo stgür per cumainzar culla lavur es esa forsa ün pain pü staungel. Quai esa bada pro els dels scolars, ma a me pari d'es eir ün adüs. I nun han reclamà l'ultim temp. E pro Riet e seis conscolars, chi nun han dovrà uschè ferm lur tscharvè la bunura bod. Sie sind ein bisschen, ein bisschen verschlafen, die meisten kommen ein bisschen frisch aus dem Bett und äh, äh, ich glaube, die wenigsten haben zu Morgen gegessen auch. Also von dem her, das macht sicher auch viel aus. Oder? Uschè chi para da dar eir motivs per cumanzar pü tard, pür davo las ot sco las scoulas primaras. A cumainzar pür ün'ura pü tard, a las 8.15 o las 8.30 düress al di i es a fin forsa pür las ses. Schi po'l ir a chà pür las ses sun i fich staungels. Far la lezia füss ün problem. Avair temp per ün hobi o per musica o per sport mancess tenor mai eir. Sür e greiv da chattar il dret urari per minchün. Pur gnir stüscha, ti pudess gnir cun che tü lessas. Das nov. Però, sco dudi, per la gronda part esa bun sco chi'd es uossa. Cumanzar ad ura per rivar a fin a temp. Ed in Grischun nun es quai pel mumaint però amo ningün tema. Però star sülla bunura nun es adüna listess simpel o listess greiv. Sche volais savair perche ed avair damain problems la bunura, sche guardai sün simsalabim.rtr.ch. Ed è e vegn uossa na dormir o forsa listess, però prossima nun eschan pü dadoura, prossima eschan aint in nos studio nou. Stat bain e fat ils bravs. Oh, ma da faig fin adesso. Oh, una muntanella. Non füss da star sü mincha bunura, pudess dormir.